portal no kayat nilaeng iti naka-fresh ken kastapayan nga healthy nga mainom apo ti Sam's Sugarcane Juice Shop ken paglakon pa apo iti siomay. So adati tayo yan Ilocos Norte College of Arts and Trades sa Puricastak ket i-feature time man iso da ditoy News Portal Ilocos. Makapabang arik na ajus ken pudpud no ajus daytoy gaputa naggapupay iti pudpud no mutlaeng a prutas iti jus na ken saan lang dayta gaputa dapay tinakadakdakkel a siomay alakoda. Presenting Sam's Sugarcane Juice Shop. Ngem intayo man amwen iti istoryana no kasano alang rugi daytoy a shop. Way back 2017, sir, bali na-establish dating business and brand. May panagan dati dyan, may kadto nga anak ko, ni Sam, Samantha. Pero panagan milatan as Sam's. Okay. So kasano mo iti ka-effective na dati ma'am? Amo tayo nga di ka-adwan ket more on soda ken da dumapay. So apo na panunod tayo dati ma'am? Way back 2020, sir, nag-boom talaga ti sugarcane juice. But then, agis struggle na supply every month of June up to September and October. So, 2022, 2 years ago, nag-decide na why not, since juice the line of business ko, sir, awan pa supply ti sugarcane. During buy-in Sunday market nga proyekto can organize the MSME office, nakita nga tagpurkurang na merchant or stall dyan nga paglakwan, ket agfocus iti juices or fresh fruit juices and healthy juices nga mabalin nga i-offer yan si market and customers. So kunat, why not ag-offer na iti healthy options ti customers, sir, na lang nga sodas and milk tea nga mabalinda nga gatangen kadayta nga event. So nag-come up na into fresh fruit juices, sir. And then nagbalinmat nga successful, sir, dating napanunutak. Kasi naging aware mi ti taon nga mas worthy DJ pagdatang da no healthy nga mainom iti gatangin da, sir. And then last year nag-come up na iti kapanunutan nga gaputa adumutten ti kapadak nga aglaklako ti juices. Inusar ko di sugarcane juice as natural nga sugar, it is fresh fruit juices ko para po maiba sa iba. Kasi very common na po yung mga fresh juices na nabibili sa market. So it is something healthy yet unique na pwedeng i-offer sa market, sir. The DJ customers may paying health-wise and the DJ wise spender kung nato yung malatan, sir. Kasi kahit da nga i-spend di kwartada, it is something ang benefit di health da at the same time the DJ mo sugarcane farmers, sir. Kuna ni Ma'am Susan ang masarakan isuda iti Tienda iti Rabi iti Lawag City Commercial Complex ken kastapayan kadag iti pop-up events iti Provincial Government of Ilocos Norte. Additionally, ada the DJ invitations, no ada ti trade fairs or pop-up events nga organized iti Provincial Government of Ilocos Norte, particularly the Office of the Vice Governor, Honorable Cecilia Marcos Araneta, and the Office po the MSME, Micro, Small, Medium Enterprise, headed by Ma'am Elma Gabriel. Basta bali pa nga ili, no pa, sir? Oray ni Ma'am Trixie Ablan, no pa? May sa iso na nga ang organize met ti Ablan Day. So dakkel nga ba nag-DJ, sir, nga may promote mi ti product mi iti na dumaduma nga ili iti Ilocos Norte. Dito nga yung bensa-bensa na pwede iti bestseller a produkto da. Bestseller mi or even before nag-start ti Sam's Sugarcane is the lemon cucumber. Yes, sir. And the DJ fresh juice nga avocado, dragon fruit. But since out of supply pa lang ti sugarcane tata, no ada ti supply mi ti sugarcane, sir, may nga bestseller mi ti calamansi, sugarcane with calamansi. And then detox, sir, may nga kayatan iti market ti detox aglaloy jay Quezon City kan San Juan, sir. Malaksid iti fresh juice ket adapay iti lakoda a siomay. Akala
Lain mo yun? Nakadakdakkel nga siomay itilako na pa ay mga ka-news portal. Sure, dati baro nga product ni Tata nga very affordable, unique, and barbaro nga lasa iti market na mabalin nga masapulan and can available iti Ilocos Norte, particularly in Lawag. Dati siomay, adati sabasabali nga flavor mi, adati cheese octo, triple cheese, shrimp, classic nga pork, beef, chicken, and adupay sir nga duma-duma. And it's very meaty. Dati ka affordable isuna for only 10 pesos and 15 pesos. Mabalin yung aramidin nga sidaan and snack yun sir. And we also have the giant and super jumbo nga siomay sir nga umanay nga kaninin iti upat winuli mga tao. Ken ipasigurado sir nga handa ag babawi kasi sulit DJ presyo na ken swak gentila sa iti taga Ilocos sir. Kabayatan na at damat iti mensahe ni Ma'am Susan kadagiti amin ang makabuybuya iti news portal Ilocos. When sir kadagiti na ayap niya customer iti Sam Sugarcane Juice Shop kadagiti haan na pay napadas ti gumatang iti stall mi or shops mi when no naramanan ti juices mi mabalin niya ako nga bisitain iti paglaklakwan mi di sango ti Wildest Commercial kada malem from 5 p.m. up to 8 p.m. po, Monday until Saturday. Mabalin niyo ako nga i-avail dagiting products min kundi ti barbaro nga product ning flavored siomay, super jumbo and giant siomay sir at a very affordable price po. Ket ita, intay man ramanan, dagiti produktuda. Okay, so itry tayo dati dakil nga siomay mga ka-news portal. So kasano tayo tatnangarag niya. Yan. Budot yung naimat. Lalo na raman na ikamting show dito ay. Alaman siya. Dakil. So mga ka-news portal dati kanukot octobits with cheese. So let's taste with adat pay apo iti garlic sauce na. So let's taste. Ay naimal. Ayan, so meaty suna. As in, meaty siya. Naimas pa dyan octobits na. And nag-imas pa the cheese na. Mga ka-news portal. So next mga ka-news portal kat dito ay syempre highlight iti dito yung feature. Dito ay grapes flavor. It is some sugarcane juice shop. Your healthy choice kuna na mga ka-news portal. So let's taste. Ang nasam it unay kamayatan na lalami is so healthy and refreshing. So ano pa ito orayem umay kayo nga portal laging ganamanan iti sumaro nga feature iti news biz dito ay news portal Ilocos namutibiyang chairman founder iti news portal Ilocos Lawrence Corpus Martinez na imbag kanagasat ngal daw tayo amin na sa pada.